Tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho, ayuppusatho panāraso, yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho uposathaṃ kareyya, pātimokkhaṃ uddiseyya. Kiṃ saṅghassa pubbakiccaṃ? Pārisuddhiṃ āyasmanto ārocetha, pātimokkhaṃ uddisesi, sammittaṃ sabbeva santā sādhukaṃ suṇoma manasikaroma. Yassāsati āpatti, tveva kareyya, santi āpattiyā, tuṇhī bhavitabbaṃ, tuṇhībhāvena kho panāyasmante parisuddhāti vivarissāmi. Yathā kho pana paccekapuṭṭhassa veyyākaraṇaṃ hoti, evamevaṃ evarūpāya parisāya vācātiyaṃ anusāvitaṃ hoti. Yo pana bhikkhu vācātiyaṃ anusāviyamāne saramānusantiṃ āpattiṃ neva kareyya, samacānumusāvādassa hoti. Samacānumusāvādo kho panāyasmanto antarāyiko dhammo vutto bhagavatā, tasmā saramānena bhikkhunā āpannena visuddhāpekkhena santi āpatti vigatavā ekapaccassa bhāsu hoti. Tatrime cattāro pārājikā